me·jattang balo ian mikka balwa dakgipaomo. 11:30, 11-o mikka balwa dakgipa nibo nok obosta dongjokmo. Mande jokanan joka dakaijok. In West Garo Hills, Tikrikilla area in Sabangri mo. In Tikrikilla area in Sabangrini. Nibo nokrang obosta dongjaha na·songna mesokatengane. Nibo gana chinani kimbolrangkon man·jajok. Mikka wadapa a·mang dapjok. Iarang ia gita mande ong·kate kna man·ana. Nibo mamungni obosta dongjok, merongrangkon mikka wadapaha. Nibo. Mandede palang okkimachi nape dongamoni aganonga. Indiba ia gita ong·kate katanamo mikka ian nibo. Obosta dongjaha mamungon. Nibo. Na·simang baring nika comment-o ka·atmo. In West Garo Hills, Tikrikilla area in Sabangri mo. Ini gittimde in Sabangri area-de in Tikrikilla. Nongin balwa rakjok. Nokkingkon uche man·e galanga nibo. Ya. Iarangan nok gipok ong·amang. Ripengrang, na·sim sakantian je video-ni clips-ko nikaha, ian West Garo Hills, Tikrikilla area-ni ning·o donggipa je songni bimingkon Sabangri inemina mingachim ua biapo Senggrek B Sangma aroba Kensila Ch Sangma uamang sakgnini noko adita mikka balwa rakani a·sel nok jamrang dongjaha. Ripengrang, na·simang maidake nika comment-rango comment ka·emina parakpachina. Aroba na·simang jerangan nangchongmotgipa katta ba koborrangko sokatna sikgipang dongenchim ong·ode, anga angni WhatsApp number-ko phone screen-o on·atenga. Aroba jerangan gital ong·emina da·alosa ia video-ko nigenchim ong·ode, channel-ko subscribe ka·emina, like ka·emina donangpachina. Na·simang sakantikon ia video-ko chakchike nisoani gimin pilakkon mitela.